Koj lub npe hu cas? Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Nej nyob lub zos tuaj na? Pab Kom Vas los? Hmoob Xas Xas Xus Mus na yom? Tau muaj hluas nraug? Tau muaj los? Ces yog tias tsis tau muaj hluas nraug no ces qhia koj tus lej xov tooj rau peb sawv daws, phooj ywg sawv daws tau hu los peb muab tham. Lej xov tooj cas no kuv coj kuv rov qab lawm. Hais los rau sawv daws hais los tod. 9783356 yom. Muaj Facebook thiab. Facebook hu cas no? Xub Li Vam los los Vam na? Vam los, phas xas Kis los phas xas Laus? Phas xas. Ok na, tab no siab, ntshai kuv los no tus tham na, xam na yom. Nyob zoo, nej yog xeem Hmoob tsi na? Xeem Hmoob Xyooj yom. Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv Loob Xas. Koj puas kawm ntawv los? Kawm ntawv mos tsi no? Mos 5. Zoo nkauj ua luaj nej na. Luag luag kom sawv daws tau nyiam nyiam. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj. Yog tias kuv cov phooj ywg lawv sawv daws ho los pom, lawv pom hauv xov tooj no lawv ho nyiam thiab no, koj puas kam txais lawv los yog koj ib tug hluas nraug los yog ib tug phooj ywg os? Thov koj tus lej xov tooj rau lawv puas laib? Tshawb koj puas laib os? 02052761720. Los, koj tus koj muaj Facebook os? Hu cas na? Huab Zij Xyooj. Huab Zij Xyooj puas xam Hmoob los yog Hmoob yom? Nej sau tias Huab Zij Xyooj no ces pom koj daim duab zoo cas hauv no? Daim duab, daim duab, tham qab ncuav nplog. Zoo siab tau paub koj na noob na. Zoo siab paub koj es thov kom xyoo tshiab no ntsib ib tug hlub kom los ib tug phooj ywg kom zoo na. Nyob zoo, koj yog xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Vaj, nej nyob lub zos qhov twg tuaj no? Hauv Loob Xas. Koj lub npe hu li cas? Da, xeem Hmoob Vaj lawm yom? Koj puas kawm ntawv los? Es koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo los? 15 xyoo, 15 xyoo loj siab no na. Zoo nkauj na, no yog peb cov ntxhais Hmoob Vaj yom, zoo nkauj tiag. Tau saib koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj tus zoo los? Thov paj koj tus lej xov tooj rau hauv no rau lawv ho tau hu los nrog tham, txawm tias tsis nyiam los tsis ua li cas na. Koj puas nco koj tus lej xov tooj os? Nco tus Facebook ne? Nas Noob Das los? Puas xam karaoke os? Lawv Hmoob los yog hais li yom? Nyob sawv daws saib na, zoo nkauj tiag tiag yom. Yog no tsis nco qab nws tus lej xov tooj. Ua tsaug ntau Noob Das. Nyob zoo, zoo nkauj. Koj lub npe hu li cas? Hnub xeem Hmoob tsi? Hmoob Vaj, nej nyob qhov twg tuaj? Loob Xas los? Loob Xas Xais Xus Npus na yom? Zoo siab tau paub nej sawv daws. Koj puas kawm ntawv los? Hnub nyoog muaj tsawg xyoo na? 18 xyoo. Zoo nkauj kawg, loj siab kawg na cov no sawv daws. Koj puas tau muaj hluas nraug cas? Muaj los? Txawm tias muaj los thaij rau hauv no rau sawv daws tau pom tau paub na. Tsis ua li cas, tsam ib ho nug koj tus lej xov tooj tsam ib koj tus hluas nraug ho lawv ho lam ho xav li cas thiab ces zoo nkauj kawg na. Es koj puas muaj Facebook os? Muaj los? Facebook yog no? Nkauj Hnub Vaj yom, sawv daws ho tau nkag mus saib koj cov duab ib qho na. Cov muaj hluas nraug los cia lawv saib thiab yeej tsis ua cas yom. Ntawd na ua tsaug thiab lub sij hawm uas los tham phaj me ntsis na los. Loj siab kawg. Nyob zoo niam hluas nkauj. Koj lub npe hu cas? Linda xeem Hmoob tsi? Xeem Yaj los? Ces nej nyob lub zos tuaj? Loob Xas Xais Xus Npus yom. Koj puas kawm ntawv los? Hnub nyoog muaj tsawg xyoo na? 14 xyoo los? Nkauj kawg, koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Lawv xav dag lawm, lawv pom ces lawv ho cem na. Koj yog tias tsis tau muaj hluas nraug muab koj tus lej xov tooj tso rau hauv no, muaj cov phooj ywg sawv daws lawv kuj xav xav pom no ces koj puas cwj koj tus lej xov tooj os? Cwj os. Lej xov tooj hais kom ntxov cas? Koj tus Facebook puas cwj os? Li cas no? Linda phas xas Askiv los phas xas Thaib los? Zoo siab tau paub koj na. Zoo siab ua tsaug ntau, loj siab nkauj kawg na. Nyob zoo nkauj. Xeem Hmoob dab tsi ne? Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv no xwb. Loob Xas Xais Xus Npus na yom. Koj puas kawm ntawv los? Muaj dab tsi os? Ua rau, puas tau muaj hluas nraug thiab os? Kuj muaj los? Koj puas kawm ntawv los? Koj kawm ntawv los? Nej yog xeem Hmoob Yaj na yom? Hmoob Yaj nkauj kawg na cov phooj ywg sawv daws saib na. Ua tsaug ntau na. Tsaug ntau. Nyob zoo nkauj Hmoob. Nej yog xeem Hmoob cas? Hmoob Vaj los? Npe hu cas no? Maiv los? Maiv xeem Hmoob Vaj yom. Puas tau muaj hluas nraug? Muaj los? Zoo siab, koj loj loj zoo nkauj kawg na yog nej yom. Puas kawm ntawv lawm? Kawm los, zoo siab na. Nej yog xeem Hmoob cas? Xeem Hmoob Lis nyob qhov twg tuaj? Qhov Vaj Loob Xas Xais Xus Npus na yom. Koj Hmoob Xais Xus Npus kawg na. Koj yog xeem Hmoob cas? Hmoob Lis na yom. Lub npe hu cas nco qab ne? Ib Xis Lis. Puas tau muaj hluas nraug? Koj puas kawm ntawv lawm? Kawm kawm los? Nyob hoob mos cas? Mos xij los? Yog tias koj tsis tau muaj hluas nraug no ces qhia koj tus lej xov tooj rau cov phooj ywg sawv daws tau pom. Puas muaj Facebook? Hu cas no? Ib Xis Lis Xas Nyas Xab. Ib Xis Lis Xas Nyas Xab phas xas Askiv los yog phas xas Askiv los? Sawv daws saib na, zoo nkauj kawg. Leej twg xom cai xav paub xav pom xav nrog nws sib tham no los sawv daws hu rau nws tus Facebook yog Ib Xis Lis na. Loj siab zoo nkauj. Nyob zoo tus muam. Koj lub npe hu li cas? Paj Nyiaj, xeem Hmoob dab tsi os? Nyob qhov twg tuaj no? Qhov Vaj los? Loob Xas Xais Xus Npus na yom, neb no yom? Koj puas tau muaj tus hlub los tus hluas nraug thiab? Yog tias tsis tau muaj no puas kam qhia tus xov tooj rau cov phooj ywg sawv daws tau paub tau pom thiab? 02056661142. muaj Facebook thiab? Facebook hu cas no? Paj Nyiaj Yaj. Los. Ces zoo siab tau paub koj na. Zoo nkauj kawg yom. Zoo siab tau paub koj. Nyob zoo hluas nkauj, nej yog xeem Hmoob tsi os? Nyob hauv no koj nyob hauv tuaj? Os, ces koj lub npe hu cas? Xis os. Puas muaj Facebook thiab puas muaj npau suav tooj ua cas qhia rau cov phooj ywg sawv daws tau paub kom ob peb hnub lawv los nug thiab? Li cas? Ces zoo siab tau paub koj na, zoo siab no kom ntsib tus hlub kom zoo na. Nej xeem Hmoob tsi? Nyaj los? Nej nyob lub zos no koj? Tau muaj hluas nkauj thiab? Tau muaj. Xav tias xyoo tshiab no yuav nrhiav hluas nkauj thiab? Puas muaj npawb xov tooj thiab puas muaj cas thiab qhia rau sawv daws kom paub? Muaj los? Li cas no tswj los? 02096768762. Zoo siab tau paub koj na. Zoo siab no kom ntsib tus hlub kom zoo na. Nyob zoo hluas nkauj, koj npe hu cas? Twb xeem Hmoob tsi os? Los es koj nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv Khon Vam no puas yog? Es koj twb pom pob tau tsawg hnub no? Kuv los tsem thiab os. Los es koj muaj hnub nyoog puas tsawg os? Los tab tom ntxim hlub me yom. Es kawm tag, twb tseem kawm ntawv los yog twb kawm tas os? Kawm tas los? Es dab tsi ne, nrog leej twg tuaj? Los tsis tau yuav muaj hluas nraug yom? Li ntawd mas es ua zoo siab no ces kom los tsem na. Es kuv thaij koj, es koj tau ha. Tus nkauj no zoo nkauj kawg na, hais tias nkauj kawg nkaus thiab. Es koj mus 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 mus.